Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Беҙ бында торабыҙ юл буйында. Потому что товарищ Альберт беҙҙе таң тишегенән алып сығып китте Әбйәлилгә. Чем раньше поедем, тем раньше приедем. Тине лә беҙ таңғы алтыла, давай шәберәк йыйынығыҙ, йыйынығыҙ тип алып сығып китте лә, ни свет ни заря әбітай. И хәҙер ана үҙе машина эсендә йоҡлап ята. Представляете ма? Меня убаюкало в машине, я немножко посплю. И прикиньте, бына хәҙер һеҙгә күрһәтәм. Ана йоҡлап ята. Күренәме, юҡмы? Вот такие вот дела. Мин бында йөрөйөм, нимештәргә белмәйем. Прикиньте, дуҫтар, вообще кошмар. Нимә, йоҡоң туйҙымы? А? Әҙерәк кәрәк. Әҙерәк кәрәк. Ну, был яғына таңғы алтыла беҙҙе уятып йөрөмә ато. Вообще, Альберты самые умные и сами все знают. Сладко себе спала. Не говори, блин. Беҙҙе уяттылар, блин. Юлдар, юлдар, ауыр булһа булһын, тик һуңғыһы ғына булмаһын. Юлдар, юлдар, ауыр булһа булһын, тик һуңғыһы ғына булмаһын. После новогодних праздников һаман да йоҡомдо туйҙыра алмайым. Бына байрамдар үтеп китте, хәҙер беҙ китеп барабыҙ Хәлил ауылына. Минең анда өләсәйем йәшәй. Кемдәр белмәй, все мое детство и моя юность прошла шунда. Анда беҙ йыйылабыҙ туғандар. Беҙ өләсәйҙең ҡыҙҙары йыйыла инде. Вот. Даже тетям ҡайтҡан Испаниянан. Вот. Что еще рассказать? Яңылыҡтар юҡ. Яңы йылдар бик һәйбәт үтте. Бер нәмә лә төшөрмәнем, потому что ял иткем килде, дуҫтар. Новогодний праздниктарҙа мин бер нәмә лә төшөрмәнем, дуҫтар, сөнки ял иткем килде инде. Вообще даже телефонға яҡын да килмәнем, честно говоря. Представляете ме? Телефон бер аҙна ятты вообще без дела. Прикиньте, даже звонки не принимала, WhatsApp-та даже не отвечала. Шул тиклем рәхәт булды. Звенит январская вьюга, ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Вот, дуҫтар, килеп тә еттек, Аллаға шөкөр. Бына өләсәйҙәрҙең өйө. Прикиньте, нисә сәғәт килдек? Нисә сәғәт килдек? 6 сәғәт, представляете ме? Бында рәхәтләнеп ҡар яуа, аппаҡ, вообще матур килеп тороп. Вся жизнь прошла в машине. У меня уже дети, внуки, правнуки, муж. Вот, бына ҡарағыҙ, өләсәйҙәрҙең өйҙәре ошолай матур ғына, күрҙегеҙме? Вообще очень аккуратненький такой ғына. Особенно бына ҡапҡа матур. Очень миңә нравится өләсәйҙәрҙең өйҙәре. Такой сказочный домик оҡшаған. И ҡапҡа, теге урыҫ ҡапҡаһы тоже миңә нравится. Вообще такая старина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Балам, һине көтәм бит. Һаумы, өләсәй? Һаумы, һаумы. Яңы йыл менән. Үҙегеҙҙе лә, һеҙҙе лә яңы йыл менән, балаҡайҙар. Һин яңы саҡ яңы йыл үткәреп ятаңмы әллә? Өҫтәлдә кереп әйткәнең. Өләсәй, нимә, ҡунаҡ йыйырға булдыңмы? Ауырыйым да ауырыйым тиһең, үҙең ҡунаҡ йыяһың. Хәлдәрең нисек? Хәлдәрем йөрөйөм, һәйбәт. Тешеңде ҡуймаған әле һаман. Нимә тешеңде ҡуймағаның? Тешемде ҡуймағаным. Кәнфит имеп йөрөйөм, бәпәй булған. Кухняла. Өләсәйҙең ҡыҙҙары аш яраштыралар. Табалар әҙерләп ҡуйғандар. Хәҙер туҡмас аш һалалар. Бында ирҙәр көтөп ултыра бына. Өҫтәленә кереп әйткәндәр. Өләсәй, короче, үҙенең икмәген бешергән. Үҙең бешерҙең, өләсәй? Үҙе бешерҙе. Оста, һаман икмәк Ҡарап бешерә. бирегеҙ. Һин нимә һаман икмәк бешерәңме? Икмәк бешерҙем, балам. Бисмилла, бисмилла. Шулай, балаҡайым, ғүмерҙәр уҙа икән шул. Был донъя фани ғына. Был донъяның фанилығын аңламай сабый ғына. Ҡыҙҙарым, балаларым килер тип икмәк бешереп ҡуяйым да. Морозильникка һалып туңдырып торҙом. Өләсәй, короче, икмәкте күп итеп бешерә лә, дуҫтар, и морозильникка тығып туңдыра икән. Прикиньте, и ул свежий килеш кенә хранится ти. Рәхмәт, рәхмәт. Нимә подарктың өләсәйгә, Зәлиә? Крем. Фастум килмеш. Почти. Һин тубыҡтарың ауыртмаһын өсөн һиңә фастум гел Зәлиә бүләк итте. Әй, гитаралы икән. Әбейҙәргә хәҙер бүләк шундай. Аллаға шөкөр, бәхетле генә булығыҙ. Берәү һуғышы тынып китһен. Итак, дуҫтар, Әбйәлилдәге коронное блюдо бишбармаҡ. И как всегда беҙҙең ана еңгәй һәм Рәмилә апай бишбармаҡ булыштыралар. Нимә була әле? Булышалар. Ярыштыралар, әй, ярыштыралар була. Шулай, просто тазикка шап, шоп лапша һалалар ҙа. Алдырға. Ай, алдырға, ай, тазикка тип. Беҙ уже городса һөйләйбеҙ, тазикка тип. Ниһә беренсе тапҡыр тоже Альберт Әбйәлилгә ҡунаҡҡа килгәндә, дуҫтар, постоянно һәр бер өйҙә бишбармаҡ бит инде. Шуға Альберт әйтә, нимә һеҙ ти, бөтөн өйҙә тазик менән аш ҡуялар ҙа, аш ҡуялар ти. Мин әйтәм, ул тазик түгел дә, ул алдыр тим. И, между прочим, аш түгел, ул бишбармаҡ тим. Мин уже, дуҫтар, һеҙгә күрһәткән бар, шунан һуң өҫтөнә ошайтып бына не бишбармаҡтың тоҙҙо ҡалып, һуған менән бергә бутап ебәрә. Әй, бутап ебәрә. Беҙҙең бына еңгәй специалист по бишбармаҡу. Өләсәй, һин ҡарап тораңмы һуң? Алар дөрөҫ эшләйҙәрме? Ишетмәгәс көлә лә ҡуя, әй. Вот, шунан һуң ит һалып сығалар. Ух ты, ҡорон бик матур. Улым янып ҡуймаһа итте. И бына ошондай баварешкалар һалалар. Күрҙегеҙме, дуҫтар, бындай матур. Ҡайҙа ҡуям икән? Ошонда. Бына һеҙгә бишбармаҡ бешерҙем. Рәхмәт, рәхмәт, ҡыҙым. Ямбыл. Эй, уңған да инде, ямбыл. Таһирға бағышлап салынған ҡорбан ите бар. Шуға ней рәхим итеп бисмилла тип ашағыҙ. Бисмилла. Бисмилла тип ашарға онотмағыҙ. Ашарға яҙһын. Хәйерен, ҡорбандың хәйерен таратып китәйем сразу. Ни ҡорбан ашатҡанда хәйер таратырға? Hey, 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 Шәлләремдә һәр тармаҡ борон ашаған бишбармаҡ. Ауыҙ ит тәмләп тороп, йәлләмәй һалып ҡорот. Ауыҙ ит тәмләп тороп, йәлләмәй һалып ҡорот. Ауыҙ ит тәмләп тороп, йәлләмәй һалып ҡорот. Опа! Тәмле. Еще бына, дуҫтар, беҙгә ошайтып ҡорот бирәләр. Бына ҡарағыҙ, шулай ҡуйы ғына, матур ғына, вообще ныҡ тәмле генә. Мин яратмайым ҡорот. Ну, бөтәһе лә бишбармаҡҡа ҡорот һалып ашайҙар. В основном телеп ҡуялар ат итен. Белмәйем улар, ат итен, әй. Әй, йылҡы ите, әй. Короче, бик тәмле. Shakira Mazinguera, Elton John Atauka, Boney M Zevitsekvet, იმხელა სტადიონი, დრაკონებმა დახურა, ბრუნო მარსის ჩამოვალ, როცა გავისტუმრებ ყველა შენი ჯერია დიჯეი. დღეს შენ უნდა გარისკო, ქართული დისკო. Короче, дуҫтар, бына Ҡөрьән ашына 2 көн әҙерләнәләр бит инде, ну, бер көн булһын ти. Бына беҙ балалар килеп әҙерләгәндәр, әҙерләгәндәр ҙә 2 көн буйына. Шунан һуң 20-30 минут где-то ашайҙар ҙа, инде бер шатыр бит ашап ултыралар ҙа. И шунан һуң бер 2 сәғәт посуда йыуаһың, висишь, тораһың бит инде. Целый день кешенән һуң. Вот шо, нимә ҡыҙыҡ инде уның? Лучше вообще ашамаҫҡа бер нәмә. Нимә китеү ҙә шунда йөрөйҙөр ул? Ала, бөтәһе лә килеп, короче, каждый суслик агроном, бөтәһе лә киләләр, аҡыл өйрәтеп килә. Былай итмәгеҙ, былай итмәгеҙ, быны бында ҡуйығыҙ, быны тегендә шайтығыҙ, былай итәгеҙ. Ну, потому что Рәсәйҙең бит ҡыҙҙары күп, 6 ҡыҙ, һәр береһе инеп беҙҙе өйрәтеп сыға. Представляете, как вообще мыть посуду, как готовить, как убирать, как в холодильник сувать. Короче, бына мин йыуынғандан һуң, дуҫтар, Зәлиә посуданы шайтып дөбөр шатыр сыға. Дөбөр шатыр надо, оказывается. Дөбөр шатыр итеп саймаһаң, посуда таға булмай. У нас распределение труда вообще-то. Был надзиратель. Ҡалай ҡоймаҡ майҙа. Былай ҡарағыҙ, дуҫтар, күпме ҡоймаҡ Фәрзиә бешергән. Ошо ҡоймаҡты майҙар кәрәк. Өләсәй, беҙ бында үҙебеҙ кухняла һыймайбыҙ, һин бында ҡыҫтырылып йөрөйһөң. Күрмәйһеңме, күпме кеше ана бөтәһе лә эштәй. Пчелкалар һымаҡ. Бына мин басыуҙа йыуам, дуҫтар. Короче, дуҫтар, представляете, бына теге Әлфиә минең һеңлем, который һаман да кейәүгә сыҡмаған. Әйтәм бит, шул бит даже ҡоймаҡты йылыта белмәй, оказывается. Прикиньте, ана әсәһе әрҙә-әрҙә ҡоймаҡ йылытып тора. Һып-һыуыҡ итеп ҡоймаҡты майҙап йылытып ҡуйған, представляете? Даже йылытмаған, ә һыуытҡан. Что вы скажете свое оправдание? Шуның өсөн 3 йыл буйы уже берәү. Берәү. Кейәүгә сыға алмай ҡалайым тип. Оста, бес еще әле бутарҙа ултырған, күрмәй ултыр. Кейәүгә сығамы, юҡмы? Будем выставлять тебя. Мин һине ҡайтҡан һайын выставлять итәм. Ҡуй, башҡа выставлять итмәйек. Скоро буду думать, был что-то не так. Ҡуй, һине выставлять итмәйек. Ой, нишләп машина һабантуй менән. Итак, короче, дуҫтар, беҙ киттек бында йылғаға һыу алырға. Әсәй менән бына алдыҡ үҙебеҙҙең нейҙе, бетонды. Әсәй алды биҙрә, алды ана өләсәй бара. Юл күрәтеп бара. Аты аҙашып ҡуйһаҡ. Өләсәй, көт. Өләсәй, нишләп йылғанан һыу сәйгә һыу алаң? Һыуғанан, йылғанан һыуы һәйбәт. Шуғамы? Эйе, шуға ҡомағы юҡ. Ҡотоҡ һыуының ҡомағы бар. Ана тимәйбеҙ, йылғанан эсәбеҙ шунан. Йәйгеһен ҡолаҡтан өҫкә барып килә торғайны. Мына шулай, дуҫтар. Короче, ҡотоҡтоң һыуын эсмәйҙәр. Сәйгә тәмһеҙ тиҙәр, ҡаты тиҙәр еще. Только йылғанан ғына. Элек вообще йылғаға көйәнтәмә мин кер ташый торғайным, сайырға. Әллә күпме барам. Шул керҙе саям, саям да шунан көйәнтә менән алып ҡайтам. Һәм икенсе партияһын алып китәм. Шулай итеп 5-6 мәртәбә урай торған. Эшкә өйрәнгәнем бына. Ужас. Зато эшкә өйрәнгәнем, эш беләм. Зато эшкә өйрәнгәнем. Кил санаға ултыртайыҡ һине. Һүрәт ал. Үҙең күрәм һуң. Үҙең күрәм һуң. Әйҙә. Әйҙә. Миләүшә мине төшөрөп бөттө. Ярай, һиңә память. Әйҙә. Короче, бына, дуҫтар, ошонда беҙҙең йылға, и ошонда бына эшләгәндәр мәке, и ошо мәкенән һыу алабыҙ. Был йылғаның исеме Дарыулы, әсәй. Потому что ул ныҡ шифалы һәм ныҡ дарыулы. Таҙамы һуң һыуы? Короче, дуҫтар, элек ошо йылға хатта ныҡ тәрән ине бит. Ошонда беҙ һыу төшә инек. Бөтөн балалар киләбеҙ ҙә иртәнсәк, киләбеҙ ҙә кискен ҡайтып китә инек. Дөп шатырмаз килеп һыу төшә инек. Иногда даже ҡайһы берәүҙәр до такой степени уйнап теге бөтөн донъяһын оноталар ине, что беҙ һыу төшөп йөрөгәндә ошо бомбалар всплывали. Ну, һеҙ аңланығыҙ инде. Буҡ, буҡ, буҡ. Даже һыу эсендә буҡ итәләр ине. Прикиньте, йөҙөп китеп барабыҙ, ишан балалар ҡысҡыра. Бомба! Тиһә, вис ҡасалар һыуҙан. Һәм теге буҡ йөҙөп китә, һәм беҙ дальше һыу төшәбеҙ инде. Беҙ бала саҡта Дарыулы йылғаһы нейрәк ине, тулы һыулы ине, ҙурыраҡ ине. Кер сайҡата инек бында килеп, һыу төшә инек. Хәҙер генә нитте, һайыҡты. Хәҙер улай түгел. Бына бөгөн көн матур, шундай ҡар яуып тора. Һыуға килдек. Ҡышҡыһын йылға һыуынан кешеләр эсәләр, йылға һыуы тәмле тип. Йомшаҡ һыуы тәмле, ҡомаҡ ултырмай, шуның өсөн ошо йылға һыуын эсәбеҙ инде ҡыш көнө. Биш бармаҡ кире сыға. Биш бармаҡты мин ашаһам, ике каса, беҙҙә каса менән бирәләр ҙә инде. Ике каса ашайым да, дальше ике касанан артыҡ ашамайым. Ул уже беләм, что күп була. Шуға үҙем теге норма үҙемә ҡуйған. Ул тәмле ул, аны күп ашай килә, ул, но ике каса ашайым да, башҡа ашамайым. Һиңә лә шулай әйтер кәрәк. Һалып ал да ике каса. Всё. Ярай. Булды. Рота за мной. Элек ошо ҡышҡыһын мин почти көн дә йөрөй инем йылға һыуына. Йәйгеһен көйәнтәләп ташый инек. Ҡышҡыһын шулай сана менән. Өләсәйгә ана прогулка булды. Свежий воздухта йөрөп ҡайтты. А то ул тоже биш бармаҡ күп ашаған. Чё не помогаешь? А? Бахыр ҡатындан кәләшеңдән, йәш кәләшеңдән һыу ташып тораһың. Матур килә, матур итеп, көл мына, бете бәләкәй шан исәнсең мына. Элек сине шулай ултыртып Ҡарана өйрәтәбеҙ. пушканы Альберт алдыла индерләр итте. Үҙегеҙ лә төшөрөгөҙ мине лә. Үҙегеҙ ҙә ҡаратабыҙ тиһәгеҙ? Әй, әй, орта белән. Әй, ошай бораһығыҙ ҙа, шулай һөйләйһегеҙ. Мине төшөрәбеҙ тиһәгеҙ, бына ошай камераны Бек. ошай бораһығыҙ ҙа, әй. Малай бора, мына, бында. Бу Фәринә төшә бит бу. Бу. Мына син, мына син төшәсең. Мына төшәсең бит. Кызым, нык эшләмә, нык эшләмә, хәзер Биш бармаҡ кире. Биш мәке, биш бармаҡ, дүрт бармаҡ булып сыға. Әйҙә, шәйгә урын әҙерәк эшлә, шәй, шәй, шәй без. Итак, дуҫтар, хәҙер господин Янурек, местный целебный массажист, будет делать меня массаж. Янурек, меня грыжа, если что. На спине. Билемдә. Ты меня плюнула. Прости. Егерме йәш? 26? И давно занимаетесь массажем? Янурек специально массажға уҡыған. Әйбә. Ниҙә, ул курс ҡына үтмәгән бит. Ҡайҙа уҡыған? Медучилище. Хәҙер профессиональный массажистар әҙҙә ул. Курс үтәләр ҙә эшләй. Әй, тәпләп курс үтәләр ҙә и массаж эшләй башлайҙар. Сел. Раздевайтесь, ложитесь. Тинем, да? Этот там ширма. Разделась, легла, я смотрю, захожу, там голые. Голые лежат. Я говорю, одевайтесь обратно. Просто потом это меня научило, то, что надо говорить конкретно, да, конкретно до чего. Иногда некоторые не знают, оказывается, тоже. Инәйҙәр бит һеҙҙе маҡтайҙар. Килеп тороп ҡулдары шәп тиҙәр. Ой, белмәйем, былай. Не жалуются? Нисек? Наслаждение. Нисек, Зөһрә апай? Одно наслаждение. Нимәгә? Муйыным ауырта, арҡам ауырта ине. Не, Испанияла шулай массаж эшләмәйҙәр, что ли, мин аңламаным. Не, Испанияла массажистар юҡ, что ли? Барҙыр, наверное. Ну, анда йөрөп ҡараным, файҙа булмаған һымаҡ булды, шөкөр. Короче, оказывается, дуҫтар, Испанияла массажистарҙың ҡулдары никак беҙҙең башҡорт массажистарҙың ҡулдары һымаҡ. Беҙҙең Башҡортостандың егеттәренең ҡулдары ныҡ лечебный һәм файҙалы икән. Шуның арҡаһында мына Зөһрә апай даже Испаниянан осоп килгән, чтобы үҙебеҙҙең башҡорт егетенән массаж эшләтергә. Представляете мы? Вот. Хорошо? Һөйләшә. Күпме тора янында ни массаж? Так обычно спина 500 һум була инде. Дешево. Дешево был ауылдан. Міне ауылдан икенсе шул. Хаҡын күтәрергә кәрәк, күрәһеңме, янында даже ата-ана Испаниянан килеп еткәндәр. Так что хаҡын күтәрергә кәрәк срочно. Испанияла күпме? Күпме? 40 евро сәғәте. Үҙе була. Ну, евро, курс евроны һана в рублях. Мин думаешь, мин беләм курс евро? 4000. Сәғәте. Күрҙеңме, Йәнүҙәк, Испанияла 4000 ти. Короче, не, ныҡ осһоҙ эшләп йөрөйһөң. Һин давай пенсионер әбейҙәр бай, күтәр әҙерәк хаҡын. Ауылға, ауылға как раз. Күрше иптәшем килгән. Единственный ҡыҙ ине. Иртәгә күршеләр мунса төшкәндер тиһең. Шул мунсаны Мунса история. Мунса төшкән историяны иҫтәгәнме? Ташҡа бал һипкән. Ошо күрше Әлфиә ине. Хәлдәр нисек? Һин хәҙер уҡытыусы түгелме? Юҡ, мин хәҙер уҡытыусы түгел. Ай, ай, атыу үҫтерҙең. Өйрәнеүсе уҡытыусы була. Егеттәр күрше егеттәр менән дуҫ ҡына, татыу ғына йәшәй торғайныҡ. Һин дә мин ҡыҙҙарҙан, күрше егеттәр икәү. Мотоциклдар менән. Мотоциклдарҙа сығып китә торғайныҡ. Ҡымыҙ, По-дружески. ҡымыҙ эсә торғайныҡ. Ҡымыҙ эсеп, эйе, улар беҙҙе ҡымыҙ менән һыйлай торғайныҡ. Картоп күмәбеҙ ҙә, ҡымыҙ эсәбеҙ. Картоп күмәбеҙ ҙә, кискеһен ҡымыҙ эсәбеҙ. Бесәндән ҡайтабыҙ бит инде, бесән эшә торғайныҡ. Эй, Миләүшә һин йәш сағында эшкә электә әрһеҙ генә була торғайныҡ. Күрше генә булып эшләнек. Мал ҡарап, олатайың өләсәйеңде Көн мал төнө ҡарап. эштә инек инде. Мәктәпкә бергә уҡыуға китәбеҙ. Күңелле була торғайны. Күңелле була торғайны. Күңелле инде беҙҙең Һин бит беренсе тапҡыр миңә теге тональный крем балет бирҙең. Һин битеңә буяған, мин әйтәм, ҡалай һинең битең матур ғына, Әлфиә, мин әйтәм, нисек алай, ни, былай һин миңә әйтәһең инде. Мына ти, минең балет кремым бар ти инде. Шуны һылаһаң, битең матур ғына, шыма ғына була ти инде. Һин миңә шул балет кремды бирҙең. И как раз мин теге бер егет менән йөрөйөм бит, шуға свидание китергә йөрөйөм. Һәм мин Үбешеп, үбешкәненән ҡурҡып, әбет. Юҡ, ул түгел. Һәм һин бит миңә әйтмәнең нисек биткә аны һыларға. Мин тоттом да теге маска һымаҡ теге ошолай шап-шап ошолай һыланым да теге маска һымаҡ инде. Киттем Францияға. Шанхар теге егет менән, ни, йөрөнөк тә ҡайттыҡ та бит инде. Һәм теге әйтә, ҡалай һинең битең шыма ғына тине лә ошо әйтте лә. Тегенең ҡулында аппаҡ бит инде. Тональный крем. Прикинь. Ой, Алла, мин әйтәм, шунда Әлфиә өйрәтмәгән дә.